Nā, i te whakatata atu a Rāwiri Te Kōwhai ki te pari o te rua i tēnei wā, i tērā tau, ko te mate huka me te mate ngako toto i te ārahi i a ia ki te rua, mā roto mai i te mate manawa, te īkura roro rānei. Nāwai rā, ka hono ia ki te hōtaka hauora hou a Korowai Aroha, e hāngai pū ana ki te hauora Māori me te hauora tāne. Ā, ināianei kei te huarahi o te ora ia e hīkoi tiketike ana. I kōrero a Hinerangi Goodman ki a Te Kōwhai i roto i te whare hākinakina. Nā te kaha māia o tēnei uri o Ngāti Whakaue Te Arawa, arā ki te huri i tōna ao, e whai oranga ai tōna whānau, e kore ia e hoki whakamuri i āianei. I gotta look after myself first before I can actually look after my tamariki and so that's that's why I've decided to go along that journey. I come from a dysfunctional family, you know, uh, alcohol. I guess the approach from Kiwi Health has always been a holistic approach and from Korowai with the, the Tapa Whā model and it just, you know, it fits perfectly. Rawiri just went on from strength to strength and now we use Rawiri as one of our facilitators to deliver a component on the program to the men that are coming in. I raro i a Tāne Tū Ake, he kaupapa i tauirahia e Te Korowai Aroha, arā, me te Whare Oranga Hauora o te QE. Kitea ana kē ngā hua, mā te takanga atu o te 25 kirokaramu mai te tinana o Rāwiri. About a year ago I decided that because I could see that my body was changing and then I decided that I wanted to go into a bodybuilding competition so I'm looking at doing that next year. What's been um, contributing to the success of the program is having, having Māori men, I guess, at the forefront of the program um, in the roles of being able to um, put the program together, deliver the program. Hai tā Rāwiri anō, ehara i te mea he whakahīhī ia, he waruwaru rānei i a ia anō, ka kī he reka ia, pērā i te kūmara. Engari he hiahia kē koia, arā kia pono ki te āwhina i ngā tāne pērā i a ia i ngā wā o mua. It's all a new journey for me and, it, and not only that, I'm learning about the biology of the body, how the body works. He kaupapa hirahira, he kaupapa whai oranga. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.